dalawa na lang. Uy, nagdagdagan. Oh, sis, tatagdagan sabi ko sa'yo. 18. Oh, Oh, tita! Tita Shelly, happy birthday! Birthday yan ah! Kaya nga. Happy birthday! Alas 12 na, tita. Happy birthday! Yeah, thank you. Eh, tatagdagan na naman mo. Hindi niya talaga sinukuha yung machine eh. Talagang umupo ka talaga. Oh, 229 more, tita. Mukhang hot pay ka. No, dapat yung 10. Pag yan lang wala. Uy, mayroon pang ano. Ito. Tatlo pa, tita. Tatlo pa. Unpay yan, tita. Uy, session abandon. Sayang oh. Hindi na ipasok. Ay, hindi na ipasok. May lagay yan. Ayan,